Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианол цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Культурӕ нацийы хӕзнадон абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц культурӕйы къабазы кусджытӕ. Йӕ архайды хорз фӕстиуджытӕ хъӕууон библиотекӕры фӕрцы фылдӕр кӕны чиныгкӕсджыты нымӕц. Радон хатт дӕр равдисӕм нӕ иудзинады, баххуыс кӕнӕм не мбӕстаг уӕззау рынчын чызгӕн. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны парламентмӕ депутаттӕ сӕвзарыны кампани уагъд ӕрцӕудзӕн ацы аз фарастӕм июны. Барамындмӕ тыхы бацӕудзӕн официалон мыхуыр цы бон ӕрцӕуа, уӕдӕй, дзырдӕуы документы. Президент Гаглойты Алан ӕмӕ нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан сӕ фембӕлды рӕстӕджы ныхас кодтой ахуырады къабазы ахсджиагдӕр фарстытыл. Сӕйраджыдӕр та ахуыргӕнджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныныл. Хуссар Ирыстоны адӕммӕ ӕмӕ парламентмӕ дӕ ӕрвыстӕджы фӕлгӕтты мах бакуыстам Цӕгат Кавказы федералон университетимӕ. Ныр развӕлгъау абитуриенттимӕ бафысдзыстӕм бадзырд, куыд ахуыры фӕстӕ ӕрыздӕхдзысты фӕстӕмӕ. Ӕмӕ йын йӕ бынат куы нӕ разына, ӕрмӕстдӕр уӕд уыдзӕн йӕ бон нӕ республикӕйӕн ӕддӕмӕ ацӕуын, загъта министр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Мӕскуымӕ ӕввахс Красногорскы концертон зал Крокус Сити Холлы ӕрцӕугӕ теракты фӕстиуӕгӕн фӕмард 140 адӕймагӕй фылдӕр. Ацы уӕззау трагеди бандӕвта нӕ республикӕйы алы цӕрӕгыл дӕр ӕмӕ фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ ссарыны нысанӕн Ныр цалдӕр боны дидинджытӕ хӕссынц Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады размӕ. Ардӕм ӕрцыдысты Дзауы районы къухдариуӕгад ӕмӕ йӕ цӕрджыты иу къорд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Дзауы районы ӕнӕхъӕн Ирыстон иуылдӕр тынг хъынцъым кӕнын, ӕмӕ фӕхъынцъым кодтам. Иппӕрсодӕн дунеон фӕхъуыды ис, сӕрӕнбонты мах Ирыстоны адӕм Уӕрӕсемӕ уыдыстӕм иумӕ, ӕмӕ ӕндӕр стӕм иумӕ. Иумиаг рӕсту ӕмӕ Хъырцъым кӕнӕм иуылдӕр, Сау район дӕр, мӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр хъӕусы хабар тыххӕй. Мы в Южной Осетии соболезнуем, сочувствуем и очень скорбим по поводу этого события. Мы сегодня подошли возложить цветы к посольству России. Слов нет. Выражаем глубокие соболезнования родным и близким погибших. Вот, надеюсь, больше таких событий у нас больше не будет. Это очень большое потрясение для нас. Президент Гаглойты Алан тыхон структурӕты кусджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй фылдӕр адӕм кӕм ӕзмӕлы, уыцы бынӕтты бахъахъхъӕной ӕдасдзинад. Уымӕ гӕсгӕ уыдон сӕ куыст ӕххӕст кӕндзысты фӕтыхджындӕргонд режимы. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕудзӕнис ахсджиаг объекттӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ нӕ бӕстӕйы цы фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгтӕ ис, уыдон архайдмӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Балӕууӕм тыхст бинонты фарсмӕ. Не мбӕстаг ӕвзонг чызг Бӕззаты Алинӕ тох кӕны уӕззау низы ныхмӕ. Фӕлӕ бинонтӕн уыцы фӕрӕзтӕ нӕй ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сидынц ӕххуысмӕ. Алинӕ ныртӕккӕ дӕр ис дохтырты хъусдарды бын, фӕлӕ йӕ хъӕуы Турчы хосгӕнӕн уагдӕттӕй сӕ иуы ӕвӕстиатӕй медицинон басгӕрст рацӕуын. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Не мбӕстаг дыууын-дыууӕаздзыд Бӕззаты Алинӕйӕн ӕвӕстиатӕй хъӕуы медицинон ӕххуыс бакӕнын. Ӕвзонг чызг тыхсы эпилепсийӕ ӕмӕ йӕхи фӕхаты тынг ӕвзӕр, йӕхи нал фембары, йӕ къухтӕ ӕмӕ йӕ къӕхтӕ ӕлхынцъытӕ кӕнын байдайынц. Чызг афтӕ фӕтыхсы алы бон дӕр цалдӕр хатты. Къуыдаргомӕй рацӕугӕ адӕмы ӕххуысы тыххӕй бахатыдысты Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Вандамӕ. Махмӕ рцыдысты ӕххуысмӕ. Мӕ махӕн нӕ бон нӕу уыйбӕрц баххуыс кӕнӕм, фӕлӕ у тынг тыхст уавӕры и. Ӕмӕ нӕ бон цы у, уый мах баххуыс кӕндзыстӕм, фӕлӕ курӕг дӕн адӕмӕй дӕр иу миллион йеддӕмӕ нӕ хъӕуы ӕмӕ йын исты хуызы баххуыс кӕнӕм. Ацы диагноз Бӕззаты Алинӕйӕн дохтыртӕ сӕвӕрдтой 13 азыл куыд цыд, уӕд. Йӕ мад Бӕззаты Ларисайы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый нӕ бауӕндыд ацы тӕссаг диагнозыл ӕмӕ цалдӕр хатты медицинон басгӕрстытӕ рацыдысты Мӕскуы ӕмӕ Санкт-Петербурджы клиникӕты. Фӕлӕ, хъыгагӕн, уый бӕлвырдгонд ӕрцыд ӕмӕ хос кӕнынӕн та ницы ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ ис. Модӕй бирӕ фӕрокӕ-бокӕ кодтой йӕхуыдтӕг дӕр, кӕм нӕ уыдысты, иу заграницӕтетырдӕм нӕ ахаудтой. Последние 3 года нам хуже и хуже, у нее приступы начались уже генерализованные, с потерей сознания, и они длительнее бывают, приступы до 10 минут. И у нее три вида эпилепсии поставили вообще. У нее и замирание еще есть, абсанса называется, Янса, синдром Янса. Еще генерализованные и миоклонические. Рӕстӕджы цыдимӕ йӕ низы хатт ӕмӕ фидар хостӕ нуазыны фӕстиуӕгӕн Алинӕйӕн фӕцудыдта йӕ хъуыдыкӕнынад дӕр. Ныр бирӕ рӕстӕг чызг тох кӕны уӕззау низы ныхмӕ ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн йӕ бон не ссис йӕ ахуыр адарддӕр кӕнын. Уый ныры рӕстӕджы ис хӕдзары Цӕгат Ирыстоны. Алинӕйы мады ныхӕстӕм гӕсгӕ чызгӕн йӕ бон нӕ уынгмӕ сӕрибарӕй рахизын дӕр. Она настолько за это переживала, что она не может учиться. Вот, мы ее отдали в колледж, медколледж на фармацевтическую. Закончила она, спасибо им большое, они нам навстречу шли, мы пропускали очень много, но закончили. Она вышла на работу, и у нее приступ, приступ за приступом. И вот она дома, вот эта принцесса, которую вы видите, она внутри хорошая, она внутри принцесса, она очень добрая, у нее ни грамма хитрости, у нее добрейшая душа. Бӕззаты Алинӕйӕн медицинон басгӕрст фӕстӕ хатт сарӕзтой Мӕскуыйы ацӕугӕ азы. Ам ын рафыстой хостӕ, фӕлӕ йӕ мады ныхӕстӕм гӕсгӕ Алинӕйы уавӕр бонӕй-бонмӕ кӕны ӕвзӕрдӕр. Последний раз в Москве были в прошлом году, и нам после этого хуже стало намного. Уыцы лечение нам вообще ницы баххуыс. За что она так страдает, мы не знаем, за что. Ныр рӕстӕджы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у Алинӕйӕн Турчы хосгӕнӕн медицинон уагдӕттӕй сӕ иуы ӕвӕстиатӕй медицинон басгӕрст рацӕуын. Туркы цыдӕр сфӕлдтайни, ӕмӕ чидӕр йӕхимӕ райста, что зын баххуыс кӕндзӕн. Мӕхен иу миллион тыххӕй уыцы сывӕллон мосдзӕбӕх уый дӕр махӕн вӕддзӕн роснӕлджын мӕм ӕххуысы къух алчидӕр бадаргъ кӕнӕд мӕм фӕкӕсӕм. Уал азы хос кӕныны фӕстӕ бинонтӕм ахӕм стыр фӕрӕзтӕ нал ис ӕмӕ сӕ хъӕуы милуан сомы ӕрӕмбырд кӕнын. Ӕххуысы нысанӕн баззад Алинӕйы фотоныв апарахат интернеты хызӕджы ӕмӕ суткӕйы мидӕг бантыст ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕрӕзтӕн сӕ фылдӕр хай ӕрӕмбырд кӕнын. Бӕззаты бинонтӕ стыр бузныг зӕгъынц алкӕмӕн дӕр сӕ тыхст рӕстӕджы сӕ фарсмӕ кӕй ӕрбалӕууыдысты, уый тыххӕй. Вчера под вечер закинули. Вот. И уже собралось 550 тысяч. Нет, даже больше. 647. Господи, сколько добрых людей на свете. Хуыцау уын бирӕ раттӕд ӕнӕниздзинад, цӕуӕни уыдоны хуртӕй бафсӕдут. Вот это главное в жизни. А все остальное потом будет. Ӕвзонг чызгӕн хъӕуы баххуыс кӕнын ӕмӕ та ӕрвылхаттау ӕрбангомӕм ӕмӕ кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ йын баххуыс кӕнӕм. Мах искӕй зындзинадмӕ куыд фӕнды цӕстӕй никуы кастыстӕм ӕмӕ-иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ балӕууыдыстӕм зын уавӕры бахауӕг адӕймаджы фарсмӕ ӕмӕ хӕсджын стӕм ацы хъуыддаг дӕр та ныр саразӕм. Рынчыны фервӕзын кӕнынӕн ахсджиаг у алы иу сом дӕр. Фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕнынӕн баконд ӕрцыд сӕрмагонд хыгъд, кӕцыйы реквизиттӕ сымах уынут уӕ экрантыл. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц нӕ республикӕйы культурӕйы къабазы кусджытӕ. Адӕмы царды аивад ӕмӕ культурӕйӕн ис стыр нысаниуӕг, уыдон сты нацийӕн номгӕнӕг ӕмӕ кадгӕнӕг. Махӕн та нӕ хӕс у фыдӕлты хъӕздыг культурон хӕзнадон бахъахъхъӕнын, дунейӕн ӕй базонын кӕнын ӕмӕ йӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн адӕттын, загъта йӕ арфӕйы ныхасы президент Гаглойты Алан. Нӕ бӕстӕйы культурӕйы кусджытӕн мах дӕр арфӕ кӕнӕм ӕмӕ сын зӕгъӕм ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ сӕ аивадон архайды. Ивгъуыд азы нӕ культурӕйы къабаз хъӕздыг уыд нысаниуӕгджын юбилейон бонтӕй. Республикӕ ныддӕ хъӕздыг программӕтӕ равдисынӕй, кӕцытӕ фӕахъаз сты культурӕ ӕмӕ аивады хъуыддаджы Уӕрӕсейы регионтимӕ ӕнгом бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнынӕн. Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцыдысты Цӕцӕны, Абхазы ӕмӕ Ульяновскы областы культурӕйы бонтӕ. Ацы регионы та Хуссар Ирыстоны культурӕйы бонтӕ. Азы ӕнтыстджын уыд Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театрӕн дӕр, кӕцы бацӕттӕ Бацӕттӕ кодта авд премьерон спектаклы ӕмӕ гастролты уыдысты цалдӕр хатты. Цалдӕр егъау концерты бацӕттӕ кодта Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» дӕр. Ацӕугӕ коллектив стыр концерт равдыста ансамблы сырӕзтыл 85 азы схӕсты бонмӕ. Ӕрӕджы та ахӕм концерт равдыстой Мӕскуыйы ӕмӕ сын уыд стыр ӕнтыст. Йе нтыстытӕй адӕмы зӕрдӕ рухс кӕны дыууӕ азы размӕ йӕ куы сисног кодта, уӕд дзы республикӕйы культурӕйы министрады цур хореографион скъола-студи дӕр. Уый сырӕзтӕн бындур ӕрӕвӕрдта зындгонд хореограф, нӕ республикӕйы адӕмон артист Саулохты Мельс. Студийы раз лӕууы ахсджиаг хӕс нӕ ансамблӕн фидӕны кадртӕ схъомыл кӕнын. Нӕ республикӕйы ма архайынц фондз музейы, Хуссар Ирыстоны национ музей, кӕцыйы фонды сты уникалон историон экспонаттӕ, Тыбылты Александры номыл паддзахадон университеты музей, Ленингоры поселочы музей, кӕцыйы ис историон бӕстыхайы, Галаты Борисы хӕдзар-музей ӕмӕ Абайты Вассойы номыл хӕдзар-музей, кӕцы кусын райдыдта ӕрӕджы. Нӕ республикӕйы территорийыл ма ис иу мин дыууӕсӕдӕйы бӕрц культурон-историон ӕмӕ археологон цыртдзӕвӕнтӕ. Уыдон бахъахъхъӕныны тыххӕй президенты бахӕсмӕ гӕсгӕ культурӕйы министрад ӕххӕст кӕны сӕ среставраци кӕныны куыст. Ӕрдӕг азмӕ бантыст дӕс ахӕм нысаниуӕгджын ӕмӕ ӕндӕр адӕм арӕхдӕр кӕдӕм цӕуынц, уыцы цыртдзӕвӕнтӕ ӕмбӕлон кӕнын. Республикӕйы ма кусы 64 библиотекӕйы. Иумиаг исисгӕ сӕ чингуыты фонд у 150 000 экземпляры. Национ культурӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ адӕмы хсӕн парахат кӕныны хъуыддагмӕ йӕ хайбавӕрд хӕссы культурӕйы министрады цур адӕмон сфӕлдыстады центр дӕр. Алыгъуызон нысанмӕздӕхт паддзахадон программӕты фӕрцы дарддӕр куыст цӕуы нӕ республикӕйы культурӕ ӕмӕ аивады райрӕзт, ирон адӕмы культурон хъӕздыгад бынтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ раразмӕ кӕнын, афтӕ ма алыгъуызон хъӕппӕристы фарс балӕууыны фӕдыл. Фидардӕр кӕнынц Уӕрӕсейы республикӕтимӕ нӕ бастдзинӕдтӕ дӕр. Культурӕ ӕмӕ аивады фӕрцы рӕзы ӕмӕ хъӕздыгдӕр кӕны адӕймаджы ӕмӕ фӕлтӕрты миддуне. Йӕ райрӕзт ӕндавы рӕзгӕ фӕлтӕры ахуырад ӕмӕ эстетикон хъомыладыл. Культурӕйы къабазы кусджыты фӕрцы милуангай адӕймӕгтӕн фадат ис ныв кӕныны, скульптурӕ, кинематографи, уацмыстӕ, драмон ӕмӕ кафты аивадӕй ӕхцондзинад исын. Мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ республикӕйы культурӕйы къабазы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ сын зӕгъӕм иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Лохты Джамбулат, Тыбылты Эльвира, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Абон президент Гаглойты Алан фембӕлд культурӕйы министр Зӕгъойты Радаимӕ ӕмӕ йын балӕвар кодта дидинджыты баст. Уыимӕ иумӕ ма раарфӕ кодта культурӕйы къабазы ӕппӕт кусджытӕн дӕр. Я вас приветствую и поздравляю с профессиональным праздником. Здесь поздравительный адрес именно министра и его коллектива. Спасибо. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Транскамы фӕндаг кусы ӕрвылбонон режимы. Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрадӕй нӕм куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй райсомӕй хӕхты уарыд мит, фӕлӕ йӕ фӕндагон службӕтӕ асыгъдӕг кодтой рӕстӕгыл. Никаких препятствий для передвижения автотранспорта нету. Снегопад продолжается, но очень в легкой форме, как на северной стороне, так и на южной стороне Транскавказской автомагистрали. Наблюдается камнепад, в связи с чем, конечно, предупреждаем людей соблюдать осторожность. А так никаких препятствий для передвижения по Транскаму нет. Предпосылок для закрытия Транскама на данный момент нет. Равдыстой ирон аивады бӕрзонд ӕмвӕзад. Зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд»-ы артисттӕ сдӕрӕнтӕстимӕ ӕрыздӕхтысты Мӕскуыйӕ. Уыдон ирд концертон программӕ нырма дӕргъвӕтин рӕстӕджы хъуыды кӕндзысты мӕскуыйаг сценӕмӕкӕсджытӕ. Алы номыр дӕр артисттӕ сӕххӕст кодтой аивӕй ӕмӕ ӕмбӕлон аргъ ӕрцыд сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ профессионализмӕн. Мӕскуыйы ӕнтыстимӕ концерты уадзыны фӕстӕ зарды ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» ногӕй ӕрӕвнӕлдта йӕ куыстмӕ. Артисттӕ нырма сты тӕлмӕнты бын. Чайковскийы номыл сценӕйыл концерт нын ссис ноджы стырдӕр бӕрзӕндтӕм схизынӕн разӕнгардгӕнӕн, зӕгъынц кафджытӕ. Тынг стыр зал у, тынг приятный зал у. Фыццаджы даже репетицияма куы рахызтыстӕм, уыцы дзӕбӕх рӕсугъд здание уыдис мӕ даже эмоции зашкаливали. В день концерта уже концертмӕ куы рахызтыстӕм, уӕд у нас даже мурашки по коже были, куыддӕр рахызтыстӕм, афтӕ. Або тысячная аудитория, там около 1500 мест, по-моему, мӕ иу зал почти уыди изжог. И столько зрителей, столько эмоций, мы просто не могли себя показать с плохой стороны. Паддзахадон ансамблы репертуар ӕмӕ арӕхстдзинад ирд тӕлмӕнтӕ ныууагъта сценӕмӕкӕсджытыл. Ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ артисттӕ бӕрндзинад хынцгӕйӕ архайдтой алы номыр дӕр аивӕй сыххӕст кӕныныл. Бантыст сын Ирыстон ӕмӕ Кавказы адӕмты зарды ӕмӕ кафты аивад бӕрзонд ӕмвӕзадыл равдисын. Артисты в первую очередь в Москве в концертном зале имени Петра Чайковского были очень мотивированы и очень настроены на успешное выступление. Конечно, большую роль сыграло то, что мы до Москвы много готовились с двойными репетициями, с множеством разных подходов, множеством репетиций и чистки каждого танца. И это и уверенности придает, и также дает понимание, что ты готов к выступлению. А туда уже добавляется мотивация. Москва – большой город, много зрителей, много важных лиц было на нашем концерте. Всего, наверное, всех нас радовали отзывы. Это были множество отзывов, множество комплиментов. Иногда стояли, давай так поскромнее сейчас себя будем вести для того, чтобы спокойно принимать эту похвалу. Это, конечно, было приятно, и это, конечно, тоже мотивирует. Концертон программӕйы нӕлгоймӕгты хорӕн уыд уӕлдай нысаниуӕг. Хоры уӕнгтӕ сыххӕст кодтой цалдӕр зарӕджы уырыссаг адӕмон зарджыты репертуарӕй. Нӕлгоймӕгты хоры къухдариуӕггӕнӕг Саппиаты Зӕлинӕ банысан кодта, сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕмӕ фӕндаг кӕй ссардта, уый сын дӕтта ноджы фылдӕр тыхтӕ. Зал большой, и он без кулис. То есть абсолютно все видно. Из первых шагов вот это вот волнение, все. И вдруг стоит весь, уже готов весь ансамбль, хор стоит, и Инал Алборов стоит солист, девочки, три пирога, как положено с остинским пивом, двухэтажная башня, танцоры, все артисты балета, и прекрасные девушки, и парни мужественные, и полный зал Чайковского, полный зал просто был. И вдруг начинаются первые звуки нашей композиции «Хуцауы лӕвӕрттӕ», «Божий дар». И запел Инал Алборов. Господи, это так рассекло. И я вот в тот момент уже поняла, что значит такое. Всегда говорят энергетика, энергетика. Вот эти вот слова, вот эти бравированные, они иногда раздражают. Но вот в этот раз я поняла, что это такое значит слово энергетика. Гастролон программӕйы фӕлгӕтты бафыст ӕрцыд бадзырд ӕппӕтуӕрӕсеон проект «Мы Россия»-йы хуссарирыстойнаг ансамблы ӕрвылазон хайадисты фӕдыл. Ацы программӕ гом кӕны ног перспективӕтӕ ӕмӕ уый фӕлгӕтты гастролты цӕудзысты Уӕрӕсейы ӕндӕр регионтӕм. Я, конечно, был удивлен и очень рад тому, что нам сказали после концерта. Нас приняли в проект «Мы Россия», которую организовывает Росконцерт, организация при поддержке Министерства культуры. И это для нас тоже большой шаг вперед. У нас есть возможности быть сильно видимыми, выходить на большие сцены, видеть большие города. Райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕхгӕ артисттӕ ӕвӕстиатӕй ӕрӕвнӕлдтой сӕ куыстмӕ, улӕфыны рӕстӕг сын нӕй. Разӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног горӕттӕ ӕмӕ ног егъау концертон фӕзуӕттӕ. Также мы в апреле совместно с Министерством культуры там, мы разрабатываем совместные концерты с ансамблем из Чеченской Республики с Вайнахом. Точную дату мы пока не знаем, но вместе с Министерством культуры, я думаю, в ближайшее время это будет уже известно. Также на май у нас запланированы обширные гастроли. Это одна из самых важных поездок у нас будет в Луганск. Также в мае мы планируем поехать В Северную Осетию. На июнь месяц у нас запланированы поездки в Дербент и в Махачкалу. Разрабатываются поездки вместе с Министерством культуры в Крым, но это будет, наверное, уже ближе к лету. Хуссарирыстойнаг сценӕмӕкӕсджытӕ дӕр рохуаты нӕ баззайдзысты. Ӕввахс рӕстӕджы коллектив йӕ арӕхстдзинадӕй барухс кӕндзӕн Ленингоры район ӕмӕ Къуайсайы цӕрджыты зӕрдӕтӕ. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Чиныг зонды суадон, уый афтӕ кӕй у, ууыл дызӕрдыг ничи кӕны, ӕмӕ кӕд ныры дуджы чиныгкӕсджыты нымӕц фӕкъаддӕр, уӕддӕр чиныгкӕсгӕйӕ удӕнцой чи ссары, ахӕм адӕм не хсӕнады нырма бирӕ ис. Сӕ иу Хелцуайы хъӕуы библиотекӕйы кусӕг Чысиаты Татьяна. Уый ацы бынаты кусы 10 азы ӕмӕ архайы, цӕмӕй чиныгкӕсджытӕ ӕхсызгонӕй цӕуой библиотекӕмӕ ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Ныр 10 азы Чысиаты Татьянӕйӕн ӕрвылбон дӕр райдайы иухуызон. Йӕ хӕдзары куыстытӕ бакӕныны фӕстӕ уый атындзы сӕ хъӕуон библиотекӕмӕ. Ӕрмӕстдӕр ам, сӕдӕгай алыхуызон чингуыты хсӕн, уый ссары йӕ удӕн ӕхцондзинад. Библиотекӕйы кусӕджы професси Таня йӕхи зондӕй нӕ равзӕрста, фӕлӕ фӕсмон дӕр никуы фӕкодта. Уымӕн ӕмӕ чингуыты ӕхсӕн адӕймаг йӕхи фӕхаты ӕндӕр дунейы, ферох кӕны, йӕ алыварс цы тыхстдзинад ӕмӕ проблемӕтӕ вӕййы, уыдон. Хелцуайы хъӕуы библиотекӕйы чингуыты фонд 2004 азы уыд ӕрмӕстдӕр 400 чиныджы. Ныр фӕхъӕзныгдӕр ӕмӕ сӕм ис 2000 чиныгӕй фылдӕр. Художественный дӕр мӕм мӕ зарубежный дӕр мӕм бирӕ цыдӕртӕ ис, ирӕттӕ мӕм вовсе дӕр ис. Ис мӕм алы чиныг дӕр, ӕндӕр чи зӕронд фӕлмӕн нӕуджытӕ дӕр ис, нӕуджытӕ ме ппӕт сты фылдӕр ирӕттӕ. Цхинвалы районы Хелцуайы хъӕуы гуырдзиаг неформалтӕ басыгътой дыууӕ хатты, фӕлӕ библиотекӕ ӕвыдӕй кӕй аирвӕзт, уый диссаг у. Ӕгӕрыстӕмӕй 2000 азы хӕсты рӕстӕджы ам нӕ бахъыгдард иунӕг чиныг дӕр. Ополченецтӕ дӕр уыдис, нӕхи лӕппутӕ уыдысты. Ӕмӕ уымӕн сӕ хӕцӕнгӕрзтӕ дӕр, библиотекӕ дӕр уыди, хӕцӕнгӕрзтӕ дӕр уыди. Мӕ хофтӕ хӕсты рӕстӕджы дӕр бахъахъхъӕдтон. Ницы мын дзы нӕ фесӕфти чиныг, цы уыди, уыдон мын ӕнӕхъӕнӕй баззадысты. Стӕй хӕсты фӕстӕ та райдыдтам исӕй фӕстӕмӕ кусын сӕ цӕрын бирӕ нӕхи цардӕн дӕр. Библиотекӕйы сӕрмагонд бынат ахсы ирон хъайтарты номыл арӕзт къуым. Ардӕм чи ӕрбацӕуы, уыдонӕн Татьяна радзуры йӕ хъайтарты тыххӕй, кӕцытӕ сӕ цард рауӕлдай кодтой райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау. Ис уголок Фыдыбӕстӕйы хъахъхъӕнджытӕ чи нӕ хъахъхъӕдтой, уыдон иуылдӕр дӕр иронӕй, иуылдӕр фыццаг хӕсты рӕстӕг Мӕнмӕ нӕ ис Украинӕйы чи фӕзиан, мӕн хӕдон та мын уыдон та мын сӕ нывтӕ нӕй нӕй фӕлӕфтӕ север систон. Мӕнӕй та нӕ та чи нӕ зоны ахӕм мӕнӕ. Библиотекӕйы сӕрмагонд бынат рахицӕнгонд ӕрцыд ирон фысджытӕн дӕр. Татьяна мыхуыры рацӕуӕг ног чингуытӕ равӕры зынӕн ран ӕмӕ сӕ пропагандӕ кӕны чиныгкӕсджыты хсӕн. Алы фыссӕгӕн дӕр ми чингуытӕ, романтӕ дзы ис, поэмӕтӕ дзы ис, алцыдӕр дзы ис, стихтӕ дзы ис, алцыдӕр мӕм ис. Ирон фысджытӕ цыдӕриддӕр алцы алы чингуытӕ мӕм ис. Ногӕй чингуытӕ рацӕуы ирон ӕвзагыл, уыдон дӕр, уыдон дӕр Нӕуӕгӕй дзы куы рацӕуы, уыдон дӕр мӕм ӕрвадынц, мӕн адон нӕуӕгтӕ сты. Библиотекӕйы арӕх уагъд ӕрцӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Ам ӕнӕбанысан нӕ ныууадзынц иунӕг бӕрӕгбон ӕмӕ иунӕг зынгӕ цау дӕр. Ныр та сӕхи цӕттӕ кӕнынц стыр поэт Хетӕгкаты Къостайы юбилей банысан кӕнынмӕ. Ныридӕгӕн ам арӕзт ӕрцыд, 15 маймӕ мадӕлон ӕвзаджы бонмӕ цы мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕндзысты, уыдон нывӕзт. Кӕд фӕстаг азты чиныгкӕсджыты нымӕц фӕкъаддӕр, уӕддӕр Хелцуайы хъӕуы ис бирӕ активон чиныгкӕсджытӕ, кӕцытӕ нӕ фӕразынц ӕнӕ чиныг ӕмӕ сын ацы хъуыддаджы хорз ӕххуыс кӕны Чысиаты Татьяна. Четкъоты Регина, Медойты Ринат, Ӕрсойты Зарема информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 26 марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 2 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 1, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.